Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Khoirul Umam dari program studi Agroteknologi Universitas Mulia Kudus. Kami dari kelompok 6 akan membahas tentang irigasi atau pengairan. Irigasi adalah suatu usaha mendatangkan air dengan membuat bangunan dan saluran-saluran untuk sawah, ladang dengan cara teratur dan membuat air yang tidak diperlukan lagi. Setelah air itu dipergunakan dengan sebaik-baiknya, pengairan juga mengandung arti memanfaatkan dan menambah sumber air dan tingkat tersedia bagi kehidupan tanaman. Pengairan atau irigasi ada beberapa jenisnya. Yang pertama adalah pengairan permukaan tanah. Kedua, pengairan bawah permukaan. Ada pengairan penyemprot. Ada pengairan teratur atau pengairan mikro. Di sebelah saya ini adalah merupakan pengairan permukaan. Pengairan permukaan merupakan penerapan irigasi dengan cara mendistribusikan air ke dalam pertanian dengan memanfaatkan gravitasi atau membiarkan air mengalir dengan sendirinya di lahan. Jenis-jenis irigasi ini adalah cara yang paling banyak digunakan petani. Pemberian air bisa dilakukan dengan mengalirkan di antara jaringan supaya lebih efektif. Pemberian air biasanya juga dilakukan dengan menggenangi lahan dengan air sampai ketinggian tertentu. Pengairan bawah permukaan, subsurface irigasi. Irigasi ini menggunakan irigasi mikro dengan menggunakan jaringan-jaringan dan pipa-pipa semen. Jaringan pipa-pipa semen ini diletakkan di bawah permukaan tanah. Jaringan ini cocok digunakan di lahan yang tanahnya kasar sampai lembut supaya tidak gampang tersumbat dan air bisa mengairi semua tanah. Irigasi penyemprotan merupakan cara irigasi dengan menyemprotkan air ke udara dan kemudian air jatuh ke permukaan tanah seperti air hujan. Tujuan dari cara ini adalah agar air dapat diberikan secara merata dan efisien pada areal pertanaman. Dengan demikian, dalam proses pemberian air tidak terjadi kehilangan air dalam bentuk limpasan. Sistem irigasi penyemprotan cocok pada daerah di mana kecepatan angin tidak terlalu besar yang menyebabkan sebagian air yang diberikan hilang melalui evaporasi. Dengan demikian, efisiensi penggunaan air irigasi yang lebih tinggi dapat dicapai. Jumlah air irigasi yang diaplikasikan pada sistem irigasi curah akan bervariasi sesuai dengan tekstur tanah dan kedalaman akar tanaman. Pengairan yang terakhir ada pengairan tetes atau pengairan mikro. Irigasi tetes merupakan cara pemberian air pada tanaman secara langsung, baik pada permukaan tanah maupun di dalam tanah melalui tetesan secara sinambung dan perlahan pada tanah di dekat tumbuhan. Alat pengeluaran air pada sistem irigasi tetes tersebut emiter atau penetes. Irigasi tetes cocok untuk tanah yang tidak terlalu kering. Luas daerah yang diairi tergantung pada besarnya debit keluaran dan interval, struktur dan tekstur tanah, kelembapan tanah, serta permeabilitas tanah. Cara ini bertujuan untuk memanfaatkan air dalam jumlah terbatas dalam budidaya tanaman sayur di lahan kering. Dari berbagai macam alat pertanian pada pengairan, salah satunya yaitu pompa air. Pompa air merupakan usaha untuk mendapatkan air bagi memperlancar penanaman maupun persawahan. Prinsip kerjanya yaitu dari dataran rendah ke dataran tinggi. Dari berbagai macam jenis pompa air, ada dua, yaitu yang pertama pompa air sentrifugal dan kedua pompa air. Pompa air sentrifugal merupakan pompa air yang digunakan dalam skala besar. Nah, salah satunya digunakan dalam perkebunan yang luas dan maupun persawahan yang luas.
alat pengairan yang paling tinggi karena tidak bisa menggunakan nirkabel dan tidak membutuhkan tenaga yang banyak tanpa orang, namun cukup satu orang yang menggunakan remote kontrolnya. Prinsip kerja drone pengairan ini menyesuaikan suhu yang ada di persawahan tersebut. Jika persawahan dalam keadaan kering dan
kesimpulannya adalah pengairan merupakan upaya untuk mendatangkan air guna memenuhi kebutuhan tanaman dalam skala besar maupun skala kecil. Kemudian jenis-jenis pengairan ada 4: pengairan permukaan tanah, pengairan bawah permukaan, pengairan dengan penyemprotan, dan pengairan tetes. Dan terakhir, alat mesin pengairan ada berbagai macam, dari yang sederhana maupun yang tingkat tinggi, tergantung kebutuhannya masing-masing. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.